Alors, chers amis, aimant la bonne image, nous recevons pour vous, c'est-à-dire l'équipe de Bénin Endogène Vodunyon, reçoit ce jour un grand homme dans la tradition ancestrale, la tradition endogène, la culture béninoise. Nous reconnaissons que le vaudou est le patrimoine reconnu par l'UNESCO et le Bénin est la terre de Vodun. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Alors, aujourd'hui, nous avons rendu visite à un grand homme, un jeune, mais que la tradition a choisi et qui fait ses œuvres. Et encore, il fait parler de lui par ses preuves. Dó nú nyɔ̌nu bo kúdó kan e mɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ dó gbe nú mi mɛ yí wǎn nú yɛ mímɛ́ kpínkpɔ́n, bɔ mi ka tunwun to e mɛ mǐ ɖe ɔ́, ayǐkúngban é wɛ nyí nú mɛxó lɛ́ɛ, vodún mǐtɔn lɛ́ɛ. Bɔ é nyí mɛxó lɛ́ɛ nǔkpɔ́n taglomɛkpɔ́n bó tunwun nǔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è yǐ gbe bó ɖɔ vodún ɔ́ Benɛ́ɛ to tɔn wɛ, bɔ é nyí nyɔ̌nu ɖo vodúnzɔ́ wa wɛ, súnnu lɔ ɖ'é wú, yɔkpɔ́vú, mɛxó, bɔ è ɖɔ nǔ e nyí mɛtɔ́ nú ɔ́, è kún nɔ jó dó ó, bɔ énɛ́ ɔ́ ka lɛ́ kpácá mǐ ɖó é nyí gbɛ̌ta Bénin Endogène Vodunyon ɔ́, ɖěe è ka lɛ́ wá ɖo vodúngán ɖaxó ɖokpó ná yí nú mi égbé ɔ́, famille e gɔ́n è wǎ nɔ lɛ́ vɔ́ nyí mɛtɔ́ nú. Mǐ ná gbɔn fínɛ́ lobo dó gbe nú mɛ ɖaxó ɔ́, vodúnnɔ, hunnɔgán, é nyí bokɔ́nɔ mɛtɔ́ nú, dó nú mi. Yo, dó nú mi lɔmɔ̌. Mi ɖo xwé ɔ́ gbe a? Mǐ ɖo xwé ɔ́ gbe. Bó ɖo é nyí hunzɔ́ wa nú mǐ wɛ. Mǐ ɖ'é wú, mi lɔ mɔ kó abɔ. É ná cɛ nú mi káká. É víví nú mǐ bɔ mǐ wá mi gɔ́n bɔ mi yí gbe bó yí mǐ ɖěe ba gbɔn wɛ mǐ ɖe ɔ́. Lo ɔ́, è ka wá mɛxó ɖé gɔ́n ɔ́, bó wá kan xó byɔ́ ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ sin tɔn. É wɛ mǐ tunwun ɖɔ mǐ ná zé sin e mi ná ná mǐ égbé lɛ́ɛ dó ajo, bɔ Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, è nǎ mɔ yɛ ɔ́ ɖo é nyí portable yětɔn lɛ́ɛ jí lobo ná kpɔ́n, bó ná tunwun ɖɔ ɛɛn ɖo xá lě mɛ, ɖo toxo lě mɛ ɔ́, hunnɔgán ɖaxó ɖokpó ɖe, bɔ nú mǐ ɖó nǔɖé sín hudó, nǔɖé kpácá mǐ kéze bó kpácá mǐ zǎnmɛ jɛ, nú mǐ yi gɔ̌n tɔn hweɖěbǔnu ɔ́, nǔ e ba mǐ ɖe ɔ́, mǐ ná mɔ. Abǐ mɔ̌ wɛ nyí a, mɛ ɖaxó? Mɔ̌ wɛ ɖe ɔ́ nɛ́ mɛ, mɔ̌ wɛ ka nyí gbɔn nɛ́. Nú mǐ ná kan kanbyɔ́ nukɔntɔn ɔ́, xá e mɛ mǐ wá fí ɔ́, nɛ̌ è ka nɔ ylɔ́ fí ɔ́ ɖɔ? È nɔ ylɔ́ xá e mɛ mǐ wá ɖɔ Bǎzunkpá, è nɔ ylɔ́ fí ɖɔ. Bǎzunkpá. Bǎzunkpá. Bɔ mǐ wá fí égbé bó ná ɖɔ nɛ̌ mi ka ɖo hun tomɛ ɔ́ sín azɔ̌ gbɔn. Mi ɖíe kpan nukɔn mǐ din e, mǐ ka kpɔ́n nukún mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ agbaza hlɔ̌nhlɔ́n kpo ɖo mi wú, jɔwunjɔja mi nyí, bɔ gbǎkún ka ko ɖo ta. Mɛ e nɔ fɔ́n gbe ɖokpó kpowun nɔ dó gbǎkún nú yěɖée kpowun nɔ byɔ́ toxo ɔ́ ɖɔ hunnɔ è nyɔ̌ wɛ a? Abǐ hunnɔ e gɔ́n mǐ wá élɔ́ ɔ́, gǔ wɛ ɖu a? Abǐ è kplɔ́n azɔ̌ tɔn wɛ? Mǐ ba bó ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ. É nyɔ́, é ka ná cɛ nú midɛɛ ɖésú kpódó xó mitɔn kpó. Mi bo ká bó kúdó xó, é ná cɛ nú mi tawun. Nyɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hunnɔgán mɛtɔ́nu, bɔ un ɖo Bǎzunkpá. Vodúnzɔ́ ɔ́, gǔ wɛ nyí bɔ un ɖu. Tɔ́ ce wɛ nyí bokɔ́nɔ vodúnnɔ ɖaxó, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Goyisɔ́ Etienne. Donc afɔ tɔn jí wɛ un ɖe. Nú kwékwe kpo vǐ ɔ́, vǐ wɛ nɔ nɔ gbe tɔn nu, vǐ wɛ nɔ nɔ do tɔn nu. Donc nyɛ wɛ ɖo tɔ́ ce sín do mɛ égbé, gǔ wɛ nyí bɔ un ɖu. Alors, hunnɔgán mɛtɔ́nu nous faisait comprendre tout à l'heure que lui, il n'est pas parmi ceux qui se lèvent un beau matin pour devenir hunnɔ. Il a commencé cette œuvre-là depuis l'enfance, parce que son papa, comme vous venez d'entendre, hunnɔ mɛtɔ́nu Étienne, est l'un des grands. Et il est resté à ses côtés. Et le papa a compris que c'est un jeune à qui il faut laisser aussi la main. Et aujourd'hui, il a perpétué l'œuvre paternelle, l'œuvre ancestrale. Hunnɔgán, mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ mi ka ɖo hunnɔ sín azɔ̌ wa wɛ din ɔ́, xwe nabí ɖíe? Un ɖo hunzɔ́ wú din bó bɛ́ hunzɔ́ ama bokɔ́nɔ sín azɔ̌ din ɔ́, é ɖo 17 ans bló wɛ égbé. Hunnɔgán Mɛtɔnu est en train de faire ce travail depuis 17 ans, 17 bonnes années. Nú è nǎ ji vǐ súnnu glegbenu ɖokpó lobɔ é ná ɖó xwe 17 ɖě mi ɖɔ din ɔ́, mi mɔ ɖɔ vǐ énɛ́ ɔ́, kpɛɖé kpo é ná da asi. È nǎ ɖɔ kpowun ɔ́, mi ɖo azɔ̌ énɛ́ wú din ɔ́, mi sɔ́ nyí yɔkpɔ́vú ɖé mɛ ǎ. Ɖěe mi ka bɛ́ azɔ̌ ɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ, azǐnzɔnnɔ nǔtɛ́ è ko zé wá nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn wiwa dali bɔ é ko gló mi gbɔn? É nyɔ́, mǐ bɛ́ azɔ̌ lěhunkɔtɔn sín tɔ́ ce hwenu káká jɛ égbé ɔ́, è ɖɔ vodúnzɔ́ nɔ vɛ́ wǔ nú mɛ, nɔ vɛ́ wǔ nú mɛ. Nyɛ ko mɔ wǔvɛ́ sukpɔ́ ɖo ali tɔn nu ǎ. Ɖó nǔ e è xlɛ́ we jɛ́n bɔ a tunwun ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, nú gǎn xo azinzɔnnɔ mɔ̌hunkɔtɔn wá, ayǐ mɛ ɖo mɔ̌hunkɔtɔn mɛ wǎ jɛ́n wɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ gbo xá ɛ bɔ é nɔ cí gbɔn ɖě jɛ́n wɛ. Mǐ wá ɖo mimɔ wɛ ɖɔ hunnɔgán é jínjɔ́n ayǐ ɔ́, mǐ mɔ é nyí acɛ kúnnuɖewéma ɖo akpá tɔn bɔ axɔ́sú dó alɔ mɛ, lobɔ mɛ̌si gǎn hunnɔgán e kplɔ́n nǔ mɛ ɔ́ lɔ dó alɔ mɛ, gbɔn é nyí association é nyí hunnɔ lɛ́ɛ tɔn dali, CNCVB asi. Mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ nǔ énɛ́ tɔ́ ko bló káká bɔ mi ko nɔ bɔ é ɖɔ ɛɛn, vǐ ce, a hɛn a nǎ bló. Bɔ tɛ́nmɛ mi ka lɛ́ wá ɖe sín, bɔ tɔ́ jó dó nú mi, mi hɛn mi ná ɖɔ ɛɛn, tɔ́ ce sín nǔ wɛ, nǎ bló. Mi ka lɛ́ vɔ́ wá ɖo kpíkplɔ́n wɛ káká bɔ axɔ́sú ɖésú lɛ́ wá ɖo kúnnu ɖe nú mi wɛ. Étɛ́ wútu ka? Nǔ e wútu wɛ ɖo mɔ̌ ɔ́, ɖó a nyǐ nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ɖé bó ɖo yiyi ɔ́, gǎn ɖé wɛ xwe aza nú nǔkplɔ́nmɛ sín gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn bǐ. Mɛ e ka hɛn vodún wá ayǐkúngban jí fí ɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Gedengbe, Sosa Gedengbe sín sáxwɛ tuntun. Nǔgbó yědɛɛ lɛ́ɛ kpódó tɔ́ ce lɛ́ɛ kpó, Yawó Cakankpé, Dǎgbó Xunɔ, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ kpédó hunzɔ́ bó ɖo wiwa wɛ. Yě ká nɔ mɔ mì ɖo mɛɖaxó ɔ́ gɔ́n sín kpɛví ce káká nyɛ súnnu wá ɖo bǎ élɔ́ mɛ égbé. Ɖěe mɛɖaxó ɔ́ wá sɔ́ asán, yě ma sɔ́ ɖo mǐ mɛ égbé ǎ. Kpíkplé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wá ɖɔ émí ná zé vǐ tɔn zé ɖó tɛn ɔ́ mɛ. É nyí jlǒ ce ɖésú wɛ ǎ. Yě mɔ ɖɔ vǐ ɔ́, é hɛn ɔ́ ná wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, ɖó azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa yě ɖe bɔ yě kpa kpé n'i. Bɔ yě bló yě sɛ nǔ e nyɛ za mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě we atɔn kpɔ́n. Énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ é ɖe sín bó ɖɔ émí ná kúnnuɖewéma vǐ élɔ́, ɖɔ é tunwun azɔ̌ tɔn, tunwun azɔ̌ tɔn wa ɖó. È ɖɔ kpowun ɔ́, yɔkpɔ́vú e nyɔ́ alɔ klɔ́ wɛ nɔ ɖu nǔ xá mɛxó, bɔ é nyí gǎn lɛ́ɛ wɛ mɔ ɖɔ mi nyɔ́ alɔ klɔ́, lobo lɛ́ tunwun. Ɖó è nɔ zé alɔ ɖó sin mɛ, cóbɔ fɛnmɛ tɔn ɔ́, nǔkwíjíkwíjí nɔ kpo ɖ'é mɛ. Mi nyɔ́ alɔ klɔ́ bó lɛ́ nyɔ́ fɛnmɛ ɖe. Hunnɔ Mɛtɔnu nous a expliqué pourquoi, malgré l'héritage parental, il a eu son diplôme de hunnɔ. C'est-à-dire que son père, qui est un grand, a côtoyé les grands, Dagbo Xunɔ, Sosa Gɛdɛgɛ et le reste, et qui ont compris par la suite que c'est un enfant qui est resté correctement aux côtés de ses parents, qui a compris avec patience les rouages du domaine et, par conséquent, avec les tests aux tripes, ils ont compris qu'il faut lui remettre ce diplôme en guise de mérite et de connaissance. Hunnɔ, mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ ɖěe mǐ ka ba jǒnɔ mi din ɔ́, bɔ mǐ wá mɔ mi ɖo súnnu glegbenu mɛ. Fí e mi ka jínjɔ́n gbasá mǐ yi mǐ dó, bɔ mi jínjɔ́n zan mitɔn jí, súnnu glegbenu kpó mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ kpó ɔ́, nǔtɛ́ ka ɖo mi kpá? Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ? Nǔtɛ́ è ka nɔ bló? Mi ná tínmɛ nú mǐ. É nyɔ́, fí e un jínjɔ́n lě xwíí lě din ɔ́, azan e jí un jínjɔ́n ɔ́, è nɔ ɖɔ Fá gbasá wɛ mǐ ɖe. Fá ɖíe, Orúmina, Anagó xɔ́sú, Ibadan xɔ́sú, Kétu xɔ́sú, Abɛ́okúta xɔ́sú, bó nyí Akplɛ, Gǔnmɛgán. Akplɛ sín xɔsá mǐ ɖe ɖi, Fá zan jí mǐ ɖe ɖi ɖo fí. Donc ici, nous sommes dans la chapelle, si on peut le dire, de Fa. Le Fa, vous savez que c'est une science qui permet de deviner l'avenir, de savoir ce qui va se passer aujourd'hui ou après. Alors, il nous a accueillis ici, dans cette grande chapelle de Fa, où il reçoit ses clients afin de faire la consultation, de leur dire les problèmes qu'ils ont, de deviner par l'intermédiaire de Fa. Bɔ mǐ ná kanbyɔ́ hunnɔ mǐtɔn ɖɔ nú un ka wá mi gɔ́n bɔ mi yí mì dó fí lobɔ un já gbéjé nyɛɖée mɛ kpɔ́n nǔɖé wa mì bɔ un wá ɔ́, nɛ̌ é ka nɔ bló gbɔn? Nabí hunnɔ ɔ́ ka nɔ yí ɖo mɛ sí kpowun bó nɔ jɛ azɔ̌ jí? É nyɔ́, Fa kinkan ɔ́ kplé ɔ́ ɖó tagba ɖé ǎ. É cí ɖě wɛ è nɔ jɛ azɔn bɔ è nɔ dotóxwé è nɔ byɔ́ analyse gbɔn ɖɔhun. Fa wɛ nyí analyse mǐ mɛ ko nyí nǔwatɔ́ lɛ́ɛ, vodúnnɔ lɛ́ɛ bǐ tɔn. Bɔ mɛ wá ɔ́, é ná ɖe kpá dó aji kpódó akwɛ́ kpó, bó ná ɖe kpá dó aji ɔ́, bɔ nǔ e gbe tɔn é ná ɖɔ. É ɖɔ dó aji ɔ́ wú ɔ́, sans que bokɔ́nɔ ma tɛ se ǎ, yě zé akplɛ́zin ɖ'ayǐ ɔ́, nǔ e gbe tɔn direct ɔ́, yě wó ɖɔ n'i. Fí e é ná gbɔn bó ná dó mɔ kɔ dó sa fún i, bɔ nǔ e gbe tɔn ná mɔ satisfaction ɖ'é mɛ tawun ɔ́, Fa wɛ nɔ ná mǐ, Fa wɛ nyí guide mǐdɛɛ tɔn ɖé nɔ ná mǐ ali xlɛ́ ɔ́, bó ná tunwun nǔ e gbe mɛ ɔ́ tɔn ɔ́. Merci Hun. Alors, le Hunon nous a expliqué que le Fa n'est pas une science compliquée. Si je viens pour consulter, je n'ai pas besoin de lui dire le problème qui m'a amené. Il suffit de prendre le domino, et de chuchoter mes problèmes au domino et de laisser pour que on puisse deviner par l'intermédiaire de cette science tous les problèmes que j'ai. Hunnɔ, mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ nú un ka ɖe kpá nú ajikwín ɔ́, nǎ zé nú mi kpowun bɔ mi ná kan Fa nú mì mɔ̌ wɛ a, abǐ é ɖó nǔɖé bɔ nǎ zé ɖ'é jí? Nú è ɖe kpá nú ajikwín ɔ́, è nɔ ɖe kpá nú ajikwín ɔ́ kpódó kwɛ́ kpó ǎ. Wɛ nyí frais de consultation ǎ, Fa kan kwɛ́ nɔ jɛ jí. Caki 1 kpɔ́n nɛ́ wɛ nyí Fa kan kwɛ́ nɔ jɛ jí ɔ́, bɔ a ɖe kpá ná. A ɖe kpá wǎn zé ɖó zan jí kpo, bɔ mǐdɛɛ mɛ ǎ mɛ azɔ̌ mǐtɔn yě nyí gbɔn nukún towe mɛ ǎ lɛ́ɛ. Alors, telle la médecine traditionnelle le fait, le médecin ne peut t'examiner que sur la base de la consultation. On ne peut te prescrire des médicaments que suite à une consultation. Ainsi, dans la tradition endogène, il faut que tu viennes consulter le Fa, que le Fa révèle les problèmes que tu as et le cheminement par lequel tu vas passer pour la résolution de ce problème. Et donc, pour faire tout ceci, ce n'est pas du tout cher. Il suffit de déposer, après avoir chuchoté au domino, un prix forfaitaire de 1100 francs. Hunnɔ, mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ ɖěe mǐ wá fí din ɔ́, mǐ ɖo mi kpɔ́n wɛ lě ɔ́, mǐ wá mɔ é nyí súnnu glegbenu ɖokpó ɖo mi kpá, bɔ è kpɔ́n lě ɔ́, è nɔ dě ɔ́, xɛsi nɔ ɖo mɛ ɖi wɛ. Mi hɛn ɔ́, mi ná pin nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín tan nú mì a? Nɛ̌ ka nyí gbɔn bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo mi kpá? Nǔtɛ́ kɔn nɔ wa? Mǐ ɖo akpá ce ɔ́, amasin go wɛ nyí bó nyí vodún, bó nyí vodún tawun. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ahwan funfun mɛ. Nú a nǎ nyí súnnu glegbenu ɖo xwé gbe, è nɔ sɛ́ nǔ dó mɛ ɖo aciji mɛ. Xomɛ ɖé nɔ jɛ mɛ jí, ta ɖé nɔ jɛ mɛ jí. Famille mɛ bɔ blocage nɔ tín gbɔn aɖisí amyɔ. È nɔ ɖɔ é ko nyí envoûtement wɛ, azě jɛ́n wɛ, sorcellerie jɛ́n wɛ bɔ è sɔ́ nɔ tunwun fí e nɔ gbɔn ǎ. A wǎ bónú yě xo ɖɛ nú mɛ ɖaxó ɔ́ nǔgbó bó da avǐ tɔn n'i, bó zé ɖu ɔ́ bó ta n'i bɔ a nu amasin élɔ́ kɔ́fu ɖokpó ɔ́, azɔn ɖěbǔ alɔ towe mɛ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná jó dó hwɛ. Mɛ ɔ́ sixú mɛ sizɔn beɖebeɖe wá, nǔ ɖěbǔ sizɔn bɔ wɛ nɛ̌ ka xwe mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ná mɔ ɖi mɛ ɖokpó ɔ́ hwɛ jɛ́n wɛ. Ná xweyǐgbe fí ɖé, fí ɔ́ syɛ́n ganjí, bɔ a zé nǔ towe bó zán kɔ́fu ɖokpó bó yi fí ɔ́ bó wá. Fífá nɔ tín ɖo hwɛndo, àlàáfíà nɔ tín. Non, vraiment, vous me laissez perplexe parce que l'explication que vous venez de donner est vraiment de taille haute, il faut le dire. Hunon expliquait